Aquí hay un montón de restaurantes en todo el Riverwalk y hay, bueno, hay bares, pero está súper caliente. Los lugares tienen ventiladores, pero no está fresco de cualquier manera. Necesitamos meternos. Ahorita estamos a 33 grados y va a subir como hasta 39 o algo así. 36, 38. Bueno, es 39. Pero sí es un calor horrible el que hace aquí. Está haciendo un calorón, estamos como a 37, 38 grados. Sigo caminando aquí por el Riverwalk, por lo menos aquí con el agua como que está un poquito más fresco que cuando estás arriba por las calles.